Ағбандағы «Кристаллик» олған садындағы 13 группазар пӱӱн 343 пала чӧрче. Оларның устағҷы Ирина Кириченконаң хада 29 воспитатель тоғынча. Пар чиит специалисттер, че кӧбізі улуғ опыттығ кізілер. Оларның пірсі Евгения Кискидосова кічіг олғаннарнаң тиксі алза 23 чыл тиліс салды. Сағам аның холында «Чылтызахтар» аттығ хакас группазындағы 4-5 частығ 30 оолах-хызыҷах. Оларның кӧбізі орыс чонның тӧлі, нинҷе-де ле хакас пала, че парчазын воспитатель хакас тілінең чоох алызарға кӧніктір парир. Килчелер, прайзы ізенчебіс хакас тілінең. Кӱн тооза прай чоохтасчабыс хакас тілінең. Пілбезе дее, мин чоохтанчам хакас тілінең, а олғаннар прай пілчелер, ноо ниме мин чоохтапчам, и кӱстенчелер постары хакас тілінең чоохтанарға. Олғаннар тілге ойын пастыра табырах ӱгренчелер. Группада ӧнетін иткен прай саринаң хоостығ улуғ кӧбек пар. Аны тастаҷаң кізіні таап алар ӱчӱн хакас тілінең санирға, анаң полға тӱссе кубиктегі хоосты ідӧк хакас тілінең адап пирерге кирек. Паза пір хынығ ойын пар оларның. Пір кізі ӱр нимеске парыбысча, пасхазы ол кӧрбес аразында ойнаҷахты чазырыбысча. Аны таап аларға кирек. Хакас культуразынаң таныстырарға музей пулуңазы чахсы полысча. Мында иргі ідістерні, ат тиріглерін, кӧгенектерні паза пасха даа нимелерні тутхылап кӧрерге чарир. Оларны олған садының тоғынҷылары паза іҷе-пабалар ағыл пиргеннер. Олар воспитательлерге ідӧк палаларны аймах марығларға тимнирге полысчалар. Пала тілі марығда 5 частығ Алтынайның сӧбірезі пастағы орынға турысхан. Піс пос алынҷа, хайди, тадар тілінең чоохтасчабыс. Анаң палалар исчелер, ідӧк, ниме, ну, кічігдең сығара исчелер, анаң оларға, ниме, тадар тілінең кибелістер ӱгренерге ниик арах салып пілдірче. Пірее сарыннахтар ӱгрен саларға, паза садикте оларға туза. Тӧреен минің хакас тілім, тӧӧк тигірдең пирігем пайым. Пістің чирде сахсы полған ӱчӱн сарнапчам синнеңер аарлығ сарын. Пу олған садында ӱс хакас группазы. Евгения Кискидосова пос тіліне олғаннарны тӧртінҷі чылы ӱгретче. Пір группаны сығарыбысхан. Андағы олғаннар амды Ағбандағы 22-ҷі, 24-ҷі паза 20-ҷі школада хакас класстарында ӱгренчелер.